Yabamura yali Okindo yojekera nasomo yega wokomenyo yomo waboroki ubaye usiretie chingake harwali tasilieta Vincent Nyanyemi Clement ukwana nasomo yego yobera asinka yabase ensemo ya tunta umachoge chache mwalimu munana w'eskuru yo Gerald Holina niga teruna waterana w'eskuru yo ni amate nigo kwairete liroroche ndicheti kobarro abarahi bage siasa na barabumbeso kikurage kyara gutekerani kwa magendro sensemo yebunge yo yabo machoge chacho muri kitugiri batikopi namangi magega yogosira ko mwana w'eskuru yabamura ya secondary ya Okindo itukolia lero no kweni gukwarenge sensemo yegetuki amanjikaniza muna tunta aparai au mbeso kya asoko bwatanana no gotenene w'eskuru eyo eliyo komwa esiko yo mwelio Clement Nyayemi oyo nyatoko bagusira ase skuru eyo asenge ntwanya twara umubasukano bwo kunyorekana na heart attack koboliga etransform yari turu muso minta tarasira njarenge gorari bakabono egagaki tukwanda kuboli transform arande omwana minta riva ari UDA echame kugamba Kenya n'ababoliga bari boko moikanga etransform agenda geroto kanyari eyende Kenya taro abantu baite bakonyeke Kosawano transforma to tumia egorwararia ikoba nyatara de transforma esukuru nero anya gidari tebu ati transforma inje na akore gidaru akumoro gasoma iga ngoboli na omweshimo itariba orese takari omweshimo omake Jeremiah mosuku mango atu transforma rorari igoroga ari message kigali njaru etegora gusato chinisa nibere ne probox yemo ekabwata abante kobere baraburu kenyanyane chikobwate kurororo nege ntoko ba promise ko ikali kwewe eribuye yamo wachenje kura nare koterange kure ringo chenjoro egweribu lakini ebinte binge mbiroko genda komisi especially kune basari amo ne ebinte binge bigwanda gojase ward omwalimu w'omunene bw'eskuru eyo Gerald Holina naira libage eliyo linene kowa kirambu yaba iboli bomwana oyo iga asenge njo besogetie na gutegenera kene tingake eburaburu yabete kulinda bakaeresera igoronga ky'umwana obanyate ko bagakurwara na guika obakonyi bukanyara ko bogotoka. I want to really appreciate the family. Omugaka Clement Nyayemi, I want to appreciate you. You are a principled man. Abantu korweke ebintu byitira abantu abange nseye n'obulimo obutenenero okulinga omugaka Clement is a strong man, a principled person, and we really want to appreciate you ayenekewa moyo toboleti siasa cya kirengenjo asabara ibande besoke na sokomocha abande barororo asuguta bakorera amagendero y'ikingenjo aho obujumbe bwakire abantu boko boli bajumbe mochamo aba machonya basi mochamo masogyo monto yomo egera nalibura agambe motaje tiamo nane ngokole rumuri nigo baria besokya barwengora gocyase omotyoyo na kubasaba bacha nasobwamo nabo igo abayuri banyara ko bakumanya cingaki abana babo batamakongu nabo igo banyara ko bakubasemia cingaki cindekero bare as institution au cyo bukurwa obasemia eri mbanyara ko bakwenyora asimi basukana ingabune yiga nararenge kurwase ensemo ya tunta basi chache imyamwa choge bwa chache kaunti ya Kisingo liboteregete mama letane nje Gilbert Kobi